Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom, horas marihita saluhutna, dihamu amanami inanami natongon dohot marminggu di bagas jorot taon, dohot hamu amanami inanami natongon madohoti live streaming di Ganup Jabut Tabe, horas marihita saluhutna. Adorang sotamulai parmingguota di bagasan manugoton, taparade marohado pikirata, martangyang mahita di bagasan tiki nahohom.
Amen. Mari demahita siat buku ede nomor 10 taidehon ayat sada dohot 2. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toti porbadia na tu mapalangit dohot tanoon. Amen. Mar suara olop-olop mahamu pabuahon, patubegehon hatai, pasar hamuma i rodi ujung ni tanoon, dok hamuma nunga di palua Jehova na posona si Jakob. Marolop-olop tu debatama ho ale sandok tanoon, endehon hamuma hamuliaon ni goarna, marmulia ma bain hamu puji-pujianna. Haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan di bata pargogo na sohatu dosan, holan ala asini roham sabindo, umbahen na tarbain hami marpungu di jolom, marsadani roha martangiang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite goarmu, lehonom mudo na pinangi donasida. Ale Tuhan, pasaut ma baga-bagami, tangihon ma pangiduan nami, lehon ma natau hanguluan nami, lehon ma dihami saleleng di hasianganon, parbinotoan di hasitongan mi, dohot di hanguluan saleleng nilelengna, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tatangihon mapatik ni debata di minggu rogate sadarion ima sian buku Matius bidu 24 ayat 20. Alai martangiang mahamu asa unang pola maporus hamu di partanonaon ngali manang jupang ari sabat. Ima sahatna atong rap manghidugo kumahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata say pargugoi mahami mangulahon na humbartu patikni. Amin. Tatopoti madosata diadopan hidebata martangiang masita. Ali amanami jala debata nami na di Banua Gijang, pargugu na sohatu dosan, pardenggan basa doho jala rodi saliling ni deling na do asini roham. Say mamarbanguati maroham di hajahaton nami, jala say unang be ingot akka dosa nami. Ay jutjut dohami mardosa maradupon ho, jala jutjut do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalasion nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot pangalasion nami, unang alang asini roham, say urupi mahami, ho ali Tuhan debata hatuaun nami, palua mahami, jalase sa dosa nami,
Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi maha tabaga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Satokin do hutadi koko, alai papungu-pungok kumahomuse marhite-hite aka asini roha godang. Tagan di parpiar ni murukku, hutabunihon bohiku satokin maradopon ho. Alai marhite dengan basa saleling nilelengna, asiaku ho ninna Jahoba si paluaho. Hasangapon madidibatana di kijang. Amin. Hatan hidibata turpuk epistel di minggu rogate sadarion, ima sian buku Jeremia tolu pulu tolu, mamuka sian ayat sada sahat rodisia, margoti soring mahita majahasa. Dungi Roma hatan hi Jahoba tu si Jeremia padua halihon, dinatar hurung dope ibana dibilut hurungani ninna do. Jojo maho tuahu asahu alusi. Asahu pabotohon tuho hata akanabolon dohot nasokal. Aka nasobinotomi. Adong pejol mamasuk tu bagas lahu marsuru dopak halak kastim. Asa gohanna akai dohot
bake ni jolma, akka naung hubunu di bagasan muruku dohot di bagasan rimasu, ala naung hupadao bohiku sian hutaon, binahin ni saluhut hajatahun nasida. Tidak ma, au sendiri dohot tidak hagisaron dohot hamaru. Jala pamarumok tunasida, jala au papatarokon tunasida hadameon dohot hagonaron mandap-mandap. Jala ahu manogihon mulak akka natarbuangi sian Juda, dohot akka natarbuangi sian Israel. Jala ahu pabotohon nasida suang songoni di mulana. Jala au mengurangi nasida sian saluhut hajahaton nasdei, namar dosai nasida lepak au. Jala marpamuati rohaku di saluhut hajahaton nasdei, namar dosai nasida lepak au. Jala na diusahon nasdei. Jalaikon gabe barita silas ni rohaku hutai, bain puji-pujian dohot bain hamuliaon maradopon saluhut bangso parbegu di tanoon. Akka nau bege saluhut nadenggan, nahu baini tunasida, jadi tarsonggot jala akka hitir nasida mida saluhut nadenggan, dohot mida saluhut hutaon, humbaheni tunasida. Ima sahatna, martua maaka na tumangihon hata ni dibata jala nau peotsa. Amen. Taha tidak koma hapur siau tai songon nadia tidak kon nidongata sa hapur siaun di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama parkuku naso hatu dosan natu mopalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imanati nubuhon ni si Maria
nagabe-gabean sian todi porbadia, adorang sohabubuan. Ido tu hatta, natu mau nabernit, di panguhuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinor silang, natu atu banua toru dung ditanom, namulak manghulu di hari patoluhon, namanai tu surgo, lahudul di siamun de bata Jahoba, amanai pargogo nasohatu dosani, isi maibana pai mamulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohok namate, au porsea ditodi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria ni hatopak ni halak Kristen akan nabadia, dohok dihasesani dosa, dohok dihataina madok, mulak mangulu sogot daging halak nang mate, dohok dihanguluan nasora sudah. Amin. Huriani Tuhatta, tabegi majolo titing namasa di huriata, di bagasan samingguon, di minggu rogate, di HKBP Rawamangun, minggu tanggal 22 Mei 2022. Partang yang anwi, ganup hari Rabu pukul 10 siawip, patu pahoni huriata do partang yang anwi, marite tatap muka dohot live streaming sian YouTube HKBP Rawamangun, pinangido tuhita asa mandohoti partangani di gereja manang di bagas tabe. Hanananae Tuhan Yesus Kristus. Kamis tanggal 26 Mei 2022, ima parningotan hari hananae ni Tuhan Yesus Kristus, patu pohon huriata do parmingguan songon nasomal di gereja masuk pukul 6 pukul 10 berbahasa Batak, pukul 8 remaja, pukul 10 tolu, 10 tolu dohot, pukul 10 sia bahasa Indonesia, acara di Patupa Huriata. Parmingguan sekolah minggu. Parmingguan sekolah minggu tapatupa ma secara tatap muka, jala mulata ma di bulan Juni 2022 on, tu sudah dana sekolah minggu, jala tu akan toras, asa mangarade ma mandohoti parmingguan sekolah minggu. Pembekalan parah lalu. Di hari Jumat dohot di hari Sabtu, tanggal 27 sahatu tanggal 20 Mei 2022, maringangan di Pila Mutiara Resort Puncak Bogor, di Patupado pembekalan tu sudah parhalado partohonan HKBP Rawamangun, sude parhalado asa mandohoti pembekalan ini. Aksi donor darah, Seksi Kesehatan Gereja HKBP Rawamangun bekerja sama dohot Palang Merah Indonesia Manang PMI, naeng patupa aksi donor darah di hari Minggu tanggal 5 Juni 2022 pukul siawip, maringangan di Gereja HKBP Rawamangun. Syarat atau tuan dohot pendaftaran boima di jaha diarotas titing manang di web AKBP Rawamangun. Penerimaan CD khusus guru sekolah minggu dohot sekolah TK Sinantam. Penerimaan CD khusus guru sekolah minggu dohot penerimaan murid baru TK Sinantam HKBP Rawamangun boima tajaha diarotas titing manang di website AKBP Rawamangun. Penerimaan Sekolah Tinggi Bibel Pro HKBP. Sekolah Tinggi Bibel Pro HKBP menerima mahasiswi baru program studi strata 1 misiologi tahun akademi 2022-2023. Syarat dohot atuntuan boi mata jaha diarotas titing manang di website AKBP Rawamangun. Ruas Natabba, Minggu sadarion tajalo do gabe ruas Natabba, imas sada. Keluarga David mengarah tabun ST Dr. Debbie Esther Borusiagian, Rosian AKBP Manyar, Surabaya, alamat Jalan Kakap Tolu, nomor 31A, Kelurahan Jati, Jakarta Timur. 2. Keluarga Henry Krisman Nababan, Melinda Boru Panjaitan, Rap Dohot Sahala, Yana Konnasida, Rosian HKBP, Resort Alang-Alang, Lebar, Palembang.
Alamat Jalan Pori Raya nomor 10C Gading Piera Sada, Pisangan Timur, Jakarta Timur, Pisangan Gading Raya. Tolu, Jeneri Pinewar Borusyahan, Pemudi, Rosian AKBP Simare-Mare, Jahe Resort Lagu Boti, alamat Jalan Asam Gede Sada, nomor 20 Tolu B, RT 006 RW 04 Utan Kayu Selatan, Jakarta Timur, UKKM. 4. Peri Otapianus Immanuel Panjaitan Pemuda, Rosian GPIB Jemaat Ebenezer Ketapang, alamat Jalan Nusa Indah 5, Gang Pitu nomor 205, Duren Sawit, Jakarta Timur, Duren Sawit. Tuhatana mamasu hamu nasida gaberuas nadenggan di tonga-tongata tarlobi di joloni tuhata. Titing neng marbagas, titing parjolo. Naeng manjalo pasu-pasu parbagason ma Gabriel Ronald Parasian Siregar, ruas nia KBP Rawamangun, Rawamangun Sada, anak nia Mata Romulus Siregar, tubuh ni Inata Artaria Boru Utapea, Dohot Orwana, Stella Erdalopita Boru Silaban, ruas nia KBP Rawamangun, Cipinang, Boru nia Mata Erjon Silaban, tubuh ni Inata Roida Borusiaturi, pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 10 Juni 2022, pukul siawib di gereja HKBP Rawamangun. Titing paduahon, naeng manjalu pasu-pasu parbagason ma Ruben Richard Osmond Siahan, ruas ni HKBP Rawamangun Pulau Asem, anak ni Amata Binahar Siahan, tubuh ni Inata Sri Nora Putriani Boru Tapu Bolon Nahinan, Berliana Boru Siboro Torop, Dohot Orwana, Destrini Rumiris Boru Hutahuru, ruas ni GKPI Cikini Menteng, Boru ni Amata Bonardo Utahuru, tubuh ni Inata Yunita R Boru Sirait. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 28 Mei 2022, pukul 8.30 di gereja HKBP Rawamangun. Ruas Namoding, Sada. Nah di hari Senin tanggal 10 Mei 2022, nunga jumolo moding sahala ama Andar Akadita Sidabalo, SHMA umur 54 tahun, Inamaluo ni Inata Tiambun Boru Simanjunta, alamat Jalan Keramat Asam Utara nomor Sada, RT 010 Pitu 010 Hutan Kayu Utara Jakarta Timur, UKKM Udean hari Rabu tanggal 10 Mei 2022 di TPU Menteng Pulau Jakarta. 2. Nah di hari Kamis tanggal 10 Mei 2022, nunga jumolo moding sahala ama Desmond Sianipar umur 54 tahun, tinading ni Inata Jara Boru Sitorus Nahinan, alamat Jalan Warung Nakengka, Gang Haji Marjuki nomor 80 Sia, RT 004 RW 06 Pulau Gebang, Cakung, Jakarta Timur, Kayu Jati Sunan Giri, Udean hari Sabtu tanggal 21 Mei 2022 di TPU Budi Dharma Semper. Tolu. Nah di hari Jumat tanggal 20 Mei 2022, nunga jumolo moding sahala ama Dr. Randus Polta Sianturi umur 66 tahun, inamaluo ni Inata Tiur Boru Hutasoit, alamat Jalan Sodong Utara Sada nomor 30 RT 006 RW 010 Pitu, Cipinang, Jakarta Timur, Cipinang. Udean sadarion hari Minggu tanggal 22 Mei 2022 di TPU Menteng Pulau Jakarta. 4. Nah di hari Jumat tanggal 20 Mei 2022, nunga jumolo moding sahala ama Utor Mulia Panjaitan umur 50 tahun, hinamaluo ni Inata Nur Siti Boru Sinaga, alamat Jalan Lontar nomor 2 RT 005 RW 0 Sia, Cipinang, Jakarta Timur, Cipinang. Udean sadarion di hari Minggu tanggal 22 Mei 2022 di TPU Menteng Pulau Jakarta. Tuhatama namangaleon gogo dohot pangapulion tu keluarga namar si tahunan ni. Tambahan namar Said
Sintua Nyonya Simorakir Boru Tapu Bolon Sianwi Duren Sawit dirawat di rumah sakit PON. Pelean dohot aka udut ni boa-boa tajahama diarotas titing nong pinarade ni huriata. Saya di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu pota bahen sangap di gowarna. Songonima titing di huriata di minggu sadarion mauleate mak. Dameni di bata na sumurung siasa luhut na parrohaon parbinotoan doho parsorion. Ima na mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas madita sudi. Selamat hari Minggu. Selamat beribadah, lumobi tuhita sude na hadir rison suak songoni nang akaruas ama ina anggi dohot pinaribot di bagas nabe lumobi ma akahamu na tua-tua na marsahit nang dijabu dohot di rumah sakit. Rap mahita di bagasan sadatangiang laho manangihon hatan itu hatta. Ima natar surat di Jakobus biddu 5 mamukasian ayat 10 tolu saat rodi 10 walu. Molo adong di tonga-tonga muna na manaon na porsuk, martangiang ma ibana. Molo adong na marlas ni roha, maredde ma ibana. Molo adong na marsahit di hamu, di juma akasitua ni huriai, asa ditangiak kon ibana. Di dapol maibana dohok miyak, marhite-hite gowarni Tuhan.
Dungi panguluon ni tangiang haporsiaonima na marsahiti. Jala paheheon ni Tuhanima ibana, sesama nang dosana, molotung adong di ulahon. Atong masitopo tado sa mahamudot masitangiangan. Asa malum hamu. Na margogo si tutudo tangiang ni partigor molo dihaburjuhon. Jolmado si Elia sabakko dohot hita. Gugudo ibana martangiang unang jolo ro udan jaladang ro udan ditanoi. 3 tahun ono bulan liling. Dungi dihulai mamartangiang, jala dilehon langiti maudan. Ditanoi, dungi dipatubuo tanoi ma parbuena. Ima sahana. Huria di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Sahat rodino aing bohado respon manang pakilalatta molo adong jauh-jauh madok martangiang maham. Tole mak tatangyak kommak. Sadana huida metor hatop lohita halak Kristen. Molo dijuwok kita martangiang. Jalasada hasomalan molo di pesta ujuk di gedung. Nunga di pasahat tuhuria marhite padita martangiang duk sipul mangan. Sai sibuk do pesude akka hasuton do akka parhubas nangakka narok makatatai. Sai dijuodo asa tenang asa hohopita. Juju tado dang apala metor hatop respon. Alai molo dungdok partangiangi martangiang mahita. Metor dipuk katangiangi. Metor hatop lo hohop sudi. Hamu amang inang jut do pakilalatara mabigi tangiangon manang mangulahot tangiangon nunga songon na madate manang bosan jenuh hita. Olor si pata gajang nai habis tiki inna. Tole mak porhap mahita. Sojo martangiang johitanina. Alay adong do anom may. Ay di dalam pebudo martangiang, di mobil pebudo martangiang inna. Adungi adong do na makilala bahwa na martangiangon gabi patubuhon pakilalaan na mardusa. Alana dijotu hita asa gumodak kita martangiang ape anggo kenyataan na daw. Jut lo hita mabigi satonga ni ulaw do tangiang. Alay gumudang do na mangula na kerja siyan na martangiang. Dungi adong do suku-sukun di pakilalani de bahalak boha rikot manang relepad dope apit dope pertangianganon. Ala molo adong akka punguan-punguan parsautao marga mabait pertangiangan bona taon. Alai bulan onom may diulahon.
Didok mai bona tahun. Tapi sebetulnya bona tahun bulan Januari deh. Paling leling mah bulan Februari. Ale juk mah di bulan 4, 5, 1 onom saya digoari do per partangyangan bona tahun. Jadi ujungnya si pata dan apalah apit guari tu ulau ni do tu partikia ni. Dungi adong do memang tangyangon na patubuhon. Semangat gir-gir ni roha. Jadi adong do nang deba syak kita manak torop syak kita molo di jon beta mertangi yang dak torop semangat beba. Torlas rohana. Dungi adong do lapatan nanakin di deba halak martangyangon ikut terus do di hasomalhon. Di guruhon asa lam gumudang ala songon nama katai dohita tu debata. Jadi jut do sipata pak katayotai ma molo di begi alak mekkelibana. Dang boy hita mamudun manang memformulasi hata tangiang. Jadi sipata halak gudang mana manulak. Molo di juun manang di do ibana martangiang. Jadi masalah-masalah nasongonom masih pata na jut-jut di pakilalata di pengalamata gabi dang habis-habis nahita. Lau manaringoti tangiang manang partangyangan. Ido masuk kita nuaeng tu minggu rogate. Tangiang berdoa. Nah, amang inang totura bidang cakupan ni tangiangon. Alai turpuhon nuaeng nahujahau nakis ya Jakobus 5 ayat 10 tolu 1 10 aluon odolanna ima asa martangiang tu halak na marsahit. Doa untuk orang yang sakit. Nah, tentu isi mana marsahiton. Nah, sudah do halak marsahit ate. Olo do hamu dohon marsahit tamu. Pak tunggu dulu. Begota jolo ahado nati dundu ni hata sahito nate. Adong do sai pamatang ate. Kan? Adong do sai roha do pikiran. Adong do sai mental. Kan itu? Nah, jadi tutura adong do pesait kanker ate. Kantong kering. Kan adong do kan. Jadi molo ragam taguari sahit dohot atas sahit do lapatan nak manang aplikasina tutura molo diguarian non sudah sahiti au pe marsahit do HP innama om masahit tu inna kas jujut do hita songoni molo adong pajupang makatai dah nasuri botohodo paru kilokon pangujunanon dicari tahun mataringot tu namasa di bana. Ima dah. Sarupa duhita ida. Dus duhitan wai. Jadi di dia mah dus nih, dus rap marsahit dua teka. Jadi umapit do, apit do sebetulnya jauh-jauhon. Ima martangiang tu halak na marsahit. Jadi sada ayat nakin molo adong marsahit di tonga-tonga muna di juma situa ni huriai manangiakon. Bado tutu nuaeng di jamat tanuaengon. Nah, adong do diba memang saya diulau do peot secara arafia.
Apalagi molo memakai sarana ima miak. Nah di dapol honin na tu pamatang ni na marsaiti. Nah baru dijuwo maguarni Tuhan. Boha. Songo dia dohita mangulahonin waing di zaman modernon. Nang di zaman ni ama-ama ni huriai pe. Dan apalah diulaon nasida beon. Ala adong pangatusion pengertian-pengertian na berkembang. Daksai sude sabutulna ahana ni ulaon ni halak Kristen na parjuluina di Bibeli. Sabutulna dang apalah be anggo secara bentuk cara dang songot taulahu benuai. Ala nau perlu ahado. Lapatan arti isi do cara ni namartangiangi do. Nah mang inang toturadang apalai sajojo naing odolat tadi son. Didok di ayat 10 tului nakin ima molo adong di tonga-tonga muna nama naon na porsuk martangiang maiba. Molo adong na marlas ni roha maredde maiba. Jadi songoni do majah Bibil. Ala somal hitab lapatanna marningop memetik atau mengutip sada-sada ayat dan apalah tabierek di juluna manang di pudina. Jadi mangurupi hita doon. Memang adong halak Kristen dihuriai ujui na manaon manang di bagasa pangujunan nasida. Jadi takas di patorang si Yakobus di bonani surat naon di bidusada. Naing urupan ni si Yakobus ala Kristen na di bagasa pangujunan bohado nasida. Majalo do mangalapat ton molo adok pangujunan. Ido na perlu. Jadi didok si Yakobus dison dua topik ima pangujunan manang hapur suhon dohot lasni roha. Penderitaan dan sukacita na nihatan manang nasinurat ton di patorang si Yakobus dison sude do jolma mamulusi. Sude do hita jolma boy di bagasat pangujunan, boy di bagasan lasni roha. Jadi boy do lapatan na dalam waktu yang sama adok kita sedang diujuni, adong musehita sedang marlas ni roha. Jadi lapatanna bohado na duaon mungkin ditikki nasarupa. Asa boy mamilit pau bukkon molo tukpe di bagasan manang mangadopi pangujunan hapor suhok kita. Alai boy hita lapatan nanakin majaloi di bagasak kaporsiaon asa didok si Yakobus nang si Matius si Paulus pe marlas ni roha mahamu molo tungro pangujunan. Nah di somma na maoli. Nah dalam kenyataan sehari-hari memang maol hita. Nah totu naeng toguon ni si Yakobus do halak Kristen si yuto Kristus di hatiai asa marhite pengalaman pangujunani si taononi boy nasida melampaui batas mamereng lapatanna tujolu ahado lapatan ni pangujunan si taonon manang kesulitan nawadopi nuaing tujoluon. Ido nanang urupan ni si Yakobus asa molotuk
ope dalam kesulitan, gangguan dan ancaman kita, tetapi kita diajak untuk melampaui itu semua dan melihat mamerek tujolo. Nah, lapatanna amang inang asa sudehi ta lam matoras lam tangha porsyauta sude pangujunani ninna songos sada ujian dui. Nah, nama bain halak Kristen gabe matang, gabe matoras, gabe dewasa, jala burju satia tu Tuhan. Itu nanino nadison. Nah, jadi amang inang naneng donon na asa dipangido. Molo tung peadong di bagasan hapor suhon martangi yang maiba. Nah, jadi ditabai manison anggoy dak persoalan belihita nuengon. Dak pola si bahasot tapi gajang diulahom mau. Ala nga bagian ni ngolu hapor syaut tadona martangyang. Nah, naneng dohonon na di sinuay nga sa boy jota selesai honon pangatusyonon ahado miyakon. Jadi somaldo nang halak Kristen sa tunuaeng mangulahon ibadah do partangyangon. Nah, saya dong do apit mamakke akka sarana-sarana. Akka ula-ula. Lapatan na sarana rohani do. Nah, dia mai ima na somal di ben nasida mabuam miyak. Alai pangatusyon ni miyak ditiki sabutulna ima mamiahi mengurapi minyak urapan. Molo minyak urapan martudu-tudu tu napabakito sadaraja dui. Jadi ditikidang adong be harajaon. Jadi molo tungro disuruh mabuam minyak inna dang namar tudu-tudu be pabakito sadaraja. Alai gabe dipakai nasida mon gabe dalan songon ubat. Nah ope gabe tubuh muse persoalan saat ronunaeng. Nah ape minyak ahosa butul nanakin molo lapatan nanakin minyak naniatusan nasida songon urapan minyak urapan di dapolhon tuna marsaiti. Nah songon gabe perhitian ni ubat lunin nai ale yang gosasitong na tradisi ni hala Israel di hati elak Yahudi molo mabuam minyak dohot lapatan nanaki songon ubat do minyak urapan namar tudu-tudu dai mangodol hondang ubati dang miyaki. Songon gabe sada tadda doi pabua madok tu namar saiti. Di tonga-tonga mudo debata. Tuhan menyertaimu. Tuhan yang menyembuhkanmu. Ido bain nananek togi honon ni akana ro martangiang asa ibul ibana marpusat tutuhani dang miyaki. Om masa ada tanda kehadiran tuna marsaiti paboa haroronami manangnya koko nunga songgop harajaon ni dibata. Napa malu poko. Na ido nanido nadis. Jadi lapatan namang inang molo ido makna utama berarti akka ula-ula manang sarana bo ido margeser margatti. Daksai pakyotta be akan nasalpui akan najului. Soal makna nama, soal lapatan. Nah ido baina di paubu maon miyakon tu akka ulaon ima majalo ulon nabadia halak namar saiti. Di patupa ma di akan namar sait na posi na pinangidona di halunguton di okuhon pasahatom ma ulon nabadia tu namar sait. Ido ama. Ido na taula.
Ima puncak. Alay dang na mga batihita pasohon pakobasyota pelayanata tu akan namarsahit. Nah, disodo lapatan nanakin ta selesai honon asa unang gabi persoalan non. Margajang-gajang bedihita sadiri masing-masing. Molo tungadok pehalak lapatan na patupahonon do pemuse bayi mana sida. Alayang guhita nang matoras. Ay boy do dipakai di batan waing ula-ulana lau manongos so parsaiton marhite si panganon. Marhite vitamin, marhite akka ubat. Na pinarade ni ka dokter. Nah, jadi alani amang inang totura ahama si ula onot ta satu naeng ma jadi ro akasitua lapatan na ditiki huria olam marpusat do penasida tu akka apostel di hati ale molo dung jong huria songon huria pagaran na met ditiki dipabaki masada elders sada pangituai manang natadok manuaing situa ima manguduono. Jadi songon sosok sian apostel mau tu akasitua na dihuriai. Lau hamu. Jadi haroromu manopot na marsaiti ima patadaho pabotohon menegaskan bahwa Tuhan itu madonganiho. Nungarap podo Tuhan. Jadi molorohi ta manopot akaparsa na marsait sebetulnya ikon adok sada adwani sada pakilalan rohani di hita. Akalak na porsia ai natinongos ni debatadua. Wakil ni debatadua. Nakpeso apala pertohonan di tengah-tengah ni huria. Sudah halak Kristen boy do gabe malim. Lau manang nyakon, manang ise, namarsait. Jadi ingat, Kristek kita nakpeso partohonan, ale adong do hamalimon di hitabe. Manopot akka keluargata, akka na dihita na jonok dihita manang nyakoni. Alay intina na dituluna ima, martangiak kita. Pabua debata jonok dotu. Di tongat-tongat ta didongani doho na marsaiton. Asa unang maparohana. Gudang akka alusinasi ni mana buana mau na mateon. Ipasobon ni Tuhan mau. Jadi sebutul namang inang jojo do tuhitao. Tugas utama do hita manopot do manangyakon akan namarsai. Ido naniodolon na diso. Nah, totua hama naki persiapan ta ala dianggap dohita akan porsia nunga ditiki keadaan nagale marsait ibana gabe umi pasita sian ibana jadi umura pakilalana madok majalo akka tangiang natabuat tu ibana. Tidak pola lapatan nanakin tabaasot secara dalil-dalil do rumusan tao. Nung tahulahon. Tahulaw bedo. Alay na udok na nang odolon na di si awas. Jagahita. Persiap po dirita. Molo tagan tarjouhita. Martangiang tuak ka na marsay. Ito na ning doon. Nah, ito si pata lapatan na nakin molo adong na marsay ditopot akadungan na gabi tubu pakirimo di bana. Tuhan dang di pasubuho do PH usalakku diso.
Jadi itu benar dok tugas pokok doon. Jadi dok masih tangyangam maham. Nah, amangina. Ate, unang malas si tatong. Nah, baru dapat 2 tahun. Didok disonakin margogodo tangiang. Ni partigori molo dihaburjuhon. Nah, jadi olo do sipata hita madok adang ngalong guguni tangyaku. Hamu mak. Inna. Nah coba lapatan na nunga sada luar ni sada bentuk penolakan dui. Di tohonan do pasu-pasu na dibata na pinasa na tugan upita. Apa sebetulnya? Anong hal na luar biasa huida. Molo dia KBP dakwoto. Anong do pedihita. Marminggu do mana burju. Rodo tu gareja. Didohoti do kapartangnya. Alay molo disuruh martangiang, mitor hatok ditulak. Alay molo dung lao ibana marminggu manang marpungu tu gareja na asingan, mitor garang do ibana martangiang, mitor malo do ibana disi. Naot do sabutul na kota. Ape partangiang non nunga ga bisa ada bagian ni na porsia di ngulunay. Otomatis. Molo porsia hita ala Kristek kita ikon ga bisa ada warni otomatisasi guarna. Dengan sendirinya ala Kristen di sude panggulmiter ni nguluna martangiang ibana. Martangiang ima sarana berkomunikasi tulibata 2 arah. Nah, buado carana nau balga, nau peting nina adong 2 bentuk ni partangiangan on, na martangiangon. Adong informal, adong formal. Molo didok formal, marpungu hita 2 halak, manang sa gareja hudul songonok kita, martangiak kita nuaing di ibadahon, manalidok na formal. Manang dijabuta, rapi tado anak kota, tagan mangan, manang adok sesuatu, marpungu hita 2 halak, hudul hita talopit tangata, imanalidok na formal. Alay adong do partangiangon na informal guarna. Lapatan na manak tu dia pehita mangalaka, manang aha penataulahon, manang aha penanang hata-hata, ikon leng gamma di puka dohot tangiang. Idoban na adong ugamo mangajarhon, di bagasan guarni di bata. Ado tahe. Bismillah. Jadi kita dak tahasomal honi. Alena neng dohonon na pukka ulaomu marhite tangiang. Nah, atok songo dia do pandita nami molor di bata taga karejo, tagan modom, tagan mangan, tagan lau di perdalanan hiba. Matangiang informal. Lapatan na otomatisasi nakin dengan sendiri na hita. Mardalam manggulmit makatai ikon adong do fokus hubungat tatu di bata. Ido na nido. Jadi suatung mardalak kita. Suatung mulai mangulah hita. Dak taingot di bata. Manang apa sakapmu, apapun rencanamu. Harus dibuka dengan doa dalam nama Tuhan.
Idu didok nakin di ayat di bidu opati. Namang inang. Imap na didok na informal. Ate. Jadi namar gugu tangyangi gugu ni tangyangi horo amolo taingot Tuhani tagan makatai hita, kagan diskusi hita, kagan dirapot hita. Tagan diangkot hita di mobil. Ayado ausa mobil do sada tokoh suami istri dipudi nasi daud dulau di julu. Ola namar tokari. Jadi lapatan na disi manang nasudingo do Tuhan ita narohama. Ate moloro tagan adong emosim amang apalagi na tua-tua te. Adung matuon tor murah-murah lo emosion. Ate. Olan sotik penon salah pangalak kapak katayon ni paupu nate ahadu kan anggo paupu daong ma pasti. Elana do parumain na pete. Ino to. Ale molo dingo Tuhan ni. Boy doi so. Magugu ni tangiang. Una pola berek kamu mangatusi. Boy do tangiang ini na mengubah segala sesuatu. Betul. Ale unang jo terhirip kita. Gabe bertangiak kita. Ale Tuhan. Ubah ma gedung gereja namion. Asa marting kato belganina. Satok kini. Dan mungkin. Nangi. Jadi unang jobereng adong do guguni tangyangi na manuntun hita, manugunugu hita. Tai, dang buyau muruk tu palu maiku. Dang muruk kau, dang buyau muruk tu son. Masa butulna sehari-hari di bagasan mulut to. Ate. Jadi hati-hati. Tangyangi pelapatan nanak manugunugu hita asa hati-hati. Manat tita makatai. Odo latihan terus setiap hari. Molo di bagasan goar ni di bata. Tapuk ka ulot ta ganupari. Ayadong do padohan alu tahe. Ucapanmu itu adalah doamu ate. Ba molo tadok sadahata. Itu sudah doa. Adong doa halak di bagasan musibah na matay mahawin na. Marsugok gabi mati. Itu jadi ucapanmu itu adalah doa. Maka yang dikatakan di sana hati-hati ngomong. Jadi ikon lapatan nanakin komunikasi tei pe pakatayo tei boi mendorong orang. Ima guguna. Nah, baru na berikut amang inang na pinangido na di son ima martangi yang di bagasan hapor seau. Berdua di dalam iman. Dia mai nanidok na di son ima iman yang harus mendorong doa itu. Jadi itu benar martangi yang ikon hobardo tu kebutuhan, dak keinginan. Si Yeremia di dalam situasi yang membutuhkan pandonganion, pangapulion, do gogo, ala terhurung ibana. Si Yeremia sungguh panuridang di hatiai. Dangadong na mangatoy bana be, dangadong na berkomunikasi di bana, sahala na malisi. Ido benda si pata gumudak tumatangis panurang Yeremia. Danga pala di boto ibana na masa na tu ibana ini. Ay bahasa songonot tuau. Ay denggat do pasatok kutuhan hatam na mga lubahot wala Israel. Asa muba nasida, asa unang tibuang nasida. Ale dia sokon nasida luau. Gabi ditakku pau, gabi dihuruk ko nawin na. Jadi dalam situasi na terhurung ibana, kesepian may ibana, dangadong benamandongan ibana.
Ale martangiang imana isi partangiang du si Jeremia. Di dok madisi Roma de bata manopot ibana padua halion. Bayako kamu ma. Gugu ni tangiangi. Huaso ni tangiangi. Nak pedaging na dihurukon. Ala yang gotangiang na nakin tobus. Tu si pareon ni di bata. Ditangihod di bata. Dialusi di bata. Roma di bata makata-hata itu ibana. Amak tabunay di bagasat tangiang. Margugo may bana, di boto ibana marencanay. Dia tu si bana ma si taonon na nidalanan nay. O odo hape Tuhan. Ninama. Idu gugo ni tangiang. Mga leo bisuk tuhita. Idu benay kon adong doha ening guarna. Molo neng martangiak ko masuk ko tu bilut ni bagas mi. Bilut na di tonga-tonga di bagas mi. Kuci salah mu di si. Lapatan na di si perlu adok ketenangan. Ita sadiri makata itu di bata. Merasakan kehadiran ni di bata. Dak pola besa butun nagodak kita makatai di si. Basa. Ala di botol di bata do narikot di hita. Ale perlu do hita mangaleo tiki jolo tenang do di bata. Asa di bata makata itu hita. Ima guguni tangiang. Amang ina. Jadi na berikut taida contona. Dia mai tangiang na borhat siya kaporsiaon dibayan si Jakobus si Jocotona ima panurirang Elia. Elia didok di sorjol mana songok kita do ibana. Manusia biasa do si Elia on. Pas songok kita nuaingon. Alai dia adalah adugarni. Ulu balang partodion ibana. Karena hidupnya spiritualitas na partodion na diperjulu ibana. Natuari adong dosongonon. Sada ama marsaip marubat tu rumah sakit. Langkah demi langkah proses pengobatan ini saya dipatuduo ni mana debatado on. Debatado patuduo non, debatado mamakyaw, debatado na mangocer doktero do rumah sakit on, do perawatan. Nah, saya dipadumu terus tu debata. Nah, amang inang. Jayalah ni si Elia pe martangiang ibana ni haporsiaon. Apa itu tangiang haporsiaon ni? Haporsiaon doa di dalam iman ima na mangodolhon baga-baga ni debata. Janji Tuhan itu. Wadang do pe dihita naso maboto manang lupa. Nadong do baga-baga ni debata tu ganuk pita be. Amalo suadong be di tiop pamu amang inang baga-baga ni debata tu hamu sadiri, tu hita sadiri. Adang mangulu biha porsiao so. Aya porsiao ni do patubuho pakirimo. Pakirimo ni do napaimahon baga-baga di bata. Adiga sauton, adiga dialusi ho Tuhan. Itu perjuangan. Nah, ang inang. Jadi soni do Elia. Jadi dipangido ibana ma unang rohudan, dang ro. Dung dipangido ibana mo se Roma hudan ro. Ala ni haporsia. Itu perlu. Jadi om masih peak konota si paturiota jolo tungolu pertangiang otaon. Dak soal lapatan anak salinai waktu tempat dohot cara sajodao. Haporsiaon makatai tu debata. Idu tobus tu langit-langitan tu debata sahat tangiangi. Dangadong na mga bati. Manangi sepe molodung martangiang ibana. Tobus tu si pareon ni debata. Dangadong mga bati. Alay ang gututu hasasau na tong mahita mo si marsiajar. Lomo ni rohan ni debata do na saut.
Sabar mahita paimahon. Nah baru Roma muse tangiangon songon nadidok ni si Martin Luther. Tangiang ima hosani haporsiaw. Napas iman. Jadi lapatan na hita nuaeng mangolu torus boy marhosa alanya. Alanya dong do oksigen. Tiap hari kita hirup masuk oksigen margugu hita. Ale molo so marhosa behita, manang alani parsai tok kita dang tabo hita marhosa, nga sudat su ahita, marsait mahita. So ngoni matangiyang, molo so martangiyak kamu na marsait mahamu. Itu na nidok na siya. Jadi hosa napas yang terus kita harus doakan. Caranya tadi, ikongolu sude hadiriota di bagasan tangiang. Ina nidok nasi. Atong ahado si patupau tamang inang asa lapatan nanakin na porsia hita si tangiang natatangyak koni di bagasan lapatan nanakin ringgas hita martangiang asa ringgas hita asa terpacu hita martangiang adok singototta. Na parjolo jonok lo Tuhan. Unak pikir hita daw Tuhan. Jonok si tutu lo Tuhan. Molo punguhamu dua manak tolu halak. Martangiang di bagasang guarku di tonga-tonga muna dua. Jonok tidak jauh dia. Jadi sotung martabuni hita. Sotuk tadok madok dang dibotoho Tuhan na masa diau. Dang alongi. Iboto Tuhan itu sudi. Nah. Jadi napa duahon. Iya debatatai dak songon debata na maol. Na dao. Ngunga turu ni mana rap lo tita gabe jolma. Dang dewa iko si soba-sobaon. Lapatan na dibain akka ahadisi. Aka parsobau dangi debatatai burjudo parwa ama de. Nah parwa ama na saitangi itu hita. Jala alusan na leononna. Molo jugul hita martangiang. Unang marcadi. Ahamay. Adong do barita kan? Ay di dok. Sadaina na mabalu. Roma dapot to sadaraja. Asa dileok keadilat tu iban. Dang ditangihon. Dumiro mana marsugot na mulai masapam. Pengawal istana dinengnengi. Sahak maturajay. Tong dang ditangihon. Marsugot na roy mana muse. Roma menteri kabinet na. Diliyaw mau mangalusi. Mula ibana. Ale marsugot na roy mana muse. Di boto rajai may. Bah. Nga ditulak seroin na. Jauh tu son. Di Joma. Ala pinangidom. Songono leok kaya dilatuaw. Dengan terpaksa ni. Roma rajai mandok. Huliaw mo tu son. Saya disusayo na. Dineng-nengiyo na. Ulan di Homa. Lobi siya ni madebatatay. Iyo na nido. Lobi siyan haburjuon na polin di batatay. Basa maul hita rotorus jugul. Mangido. Tangiyang. Baru na parpudia mang. Wado hita lapatan na menghubungkan tangyak tado alus ni debata. Itu nakilomo ni rohani debata. Di sadatiki adong amang inang dokter manang perawat di sada rumah sakit. Ditiki adong malaria. Jadi adong sada keluarga daw siya rumah sakit iko 2 jom mardalapat. Di ida anak naima omak na marsaiton iko perlu ubat. Lao may mana mardalapat 2 jom ninna.
Tiki dak songod dalan waing. Saat may mana tu rumah sakit. Di ida madisia dong 2 botol tinggal. Mitor humalapu madat danahon. Ala sarupa botolna. Dibuat masada. Di lojong mak. Jadi dung Roma perawat. Dibereng matinggal sadanai. Ipareso ma. Ay dia sadanai ubaton, botol ni ubaton nina. Adong nama buat. Dung ini pareso ma ubati. Inna. Ape ubat malaria nani hari koton ni danahodo. Tinggal terbuat danahon ubat disinspektan nina aduan ni songon na cuci tangan ni. Roma danahon dibuang mon tujabuna. Diboto dokteron malok perawatan. Disolsoli manasida. Marsak manasida. Sotung sanga di leon ubati tuo maknai. Sotung sanga dinum. Japi ka nakilao. Jam nasaon. Berarti ngasahat iba na tujabu. Daga ina nasida mak. Dungi di papungu ma. Dokter dok perawat di si. Martangiang mahita. Jadi ditangyakon nasida ma. Didok ma ale Tuhan. Salah mabuat ubat nakidat danahi Tuhan. Sotuk sanga dileo diinum o maknai ya Tuhan. Maruaso maho Tuhan ina. Dungi manugot nai Roma danahon. Songon nalisuh maibana. Tarsonggok ma. Dokter mamereng danahon. Ngaku sama adukan ni. Diripu mahorwa barita nang mati o makna. Jadi Roma danahon. Di Papua ma. Pak dokter. Kemarin saya bawa obat dari sini. Dan dibawa todope ahubati. Alai di tengah dalan tertuk-tuk patu. Madabu ubaton use sudeninna. Daksanga dileo to maknai. Ditakasi ma. Japiga ho madabu. Sore ninna. Dungi di dokter hima do perawati. Di partikian na di dok tidak dan ho madabu ubaton use sude. Di sido nasida martangiang. Pada waktu yang sama. Jadi langsung dia lusi debata dengan caranya. Nanti, acugari sangat dilodat dan edang museu bati. Bangan lewat omak. Las marwana sida. Madok melihatai mana sida tu debata dia lusi tangyangi pada saat yang sama. Di tiki martangyang nasida dungi madabu danahi use botoli. Ditakasi nasida ma pada waktu yang sama. Luar biasa. Ale jot lu hita martangi yang dak takasi ate. Kan itu. Apa nga dia lusi de batahita. Jadi unang macadi hita martangi yang. Martangi kita di garejao. Ale hasasauna mungkin ditapanuli do kan. Itu. Martangiak kita lintas batas tempat dan ruang. Tu ada situasi, tu ada orang. Mau lo martangiak kita dulu sodui perang Ukraina ini dohot Rusia ini. Suak songoni do sipata. Martangiak kita dijabu, aleng lu nga mangula tuhatta di rumah sakit. Dia lusi pada waktu yang sama. Jadi malapatan nakir relasi ni tangi yang dok debata. Amangina. Porsia do hamu disi. Porsia do hamu si. Porsia do hamu nian. Atong tahabur juoma mar tangiang. Amin. Pinuji pinasangat mahwali Tuhan. Odo na marsuru jalan na mangajari hami martangiang.
ala lomo ni roham doi Tuhan. Asa takas di daho kebutuhan nami be. Asa bui hami Tuhan, sai marsaor dohot to Tuhan. Manang bohape panggulmiton ni ngulu nami, sude do di botoho di tangiokko Tuhan. Atong ajari mahami makasabapon makabengeton paimahon hasasaut ni pangiduan nami tuho jala hobar tulomo ni roham masaluna. Porsia duhami gugu ni tangyang nami. Parsoa duhami Tuhan ala di tangiokko duhami. Atong mardapot-dapot marulak luni hami songon nania turhon ni garejaon rohami marminggu marpungu martangiang maredde mamuji dok pasangapong warmu tobus do tu parlangitanon sian huriamon atong ale Tuhan sai urupi mahami asa burju hami, satia hami, martangiak Tuhan. Alani Tuhan, hutangyak ko kami ma, di bagasat seret mi rohanami, say hobar may Tuhan, nahinarikotot kami Tuhan. Nang akana gali pamatang na alani parsaiton, Ima nyonya sinaga boru sinambela, Jeoria Emelia boru pangaribuan, Anna boru sinaga tupal nenggulan, situa penglis nyonya te pasaribu boru sianipar, Elpin Manik Nurmani boru siombing, Benny Daniel Marpaung, nyonya si Marmata boru si Mangucong, nyonya si Majuta boru Pajetan, nyonya si tua Marbun boru nenggulan, si tua SP Utasoit Edison Utapia nyonya siahan boru si Tanggang Las Maria boru Panjaitan MC Mamora ka MC Hombing Raden Marpaung TP si Manjuta Siti Mawar boru si Lalahi nyonya si Torus boru si Nambela nyonya Baster Manurung boru Haruan Maruhum Tampunan si tua Tanti boru Manurung si nyonya si Torus boru Nenggolan Naomi boru Tobing Inang Resma Simorakir boru tapu bulun. Pasu-pasu matuhan parhitiamu manongoson hama malum ni parsaiton. Sian pamatang nasida be manang lehon gugu nasida Tuhan. Jala pangatusion mamdalani sude proses pengobatani. Mangula maho Tuhan pamalupon salur. Suaksong ni Tuhan nang akka keluarga na marsak ala ni partinading moding keluarga na hinaholongan nasida say mangapuli ma Tuhan mangaliang gugu loho patukon akka narikot disi. Suaksong ni nang las ni roha Tuhan ima rencana lao majalo pasu-pasu parbagason di ianakko do buru ni huriam. Patulus saluhna suaksong ninang akka ruas na baruro pidda tuson say gabi ruas na burju manasida suaksong ni program donor darah pembekalan parhalalu suaksong ninang akka partangyangon say martinangi mau Tuhan say ojar akka patubuhon siol ni rohanami lau martangiak to ragam dope Tuhan akka kebutuhan nami di ngulu namion alai mamoto duhami porsia duhami sude dui di botoho Tuhan mau liate maliho Tuhan o malibata nagabe si sobaun nami haroroan ni saluhutna dihami. Pinuji pinasangak mau dibagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.
tatangyak koma peliatta. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, odo haruruan ni saluhut si leo-leo nadingkan dot nasa ulibasa na maudutus. Upasat hami masian na nilomi tu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti asa uparhasia kami pilihanon, pati buluh na rajau mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalamu tadahami gudang ni silolomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaumu, say saup malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sidarion hanguluat siapari, sisa madosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Patok tong maroham tu debata, mulak mahamu jalo hamu mapasu-pasuna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakko Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaor homma damena tu todim. Kami padita HKBP Rawamangun Sudi suak songoni nang parlado lumobi ma parhubas di bagasan ibadat tahun parjamita paragedda sijatiting multimedia musik dan nyanyian dohot kolektan pasahat to tuhamu horas burju mahita martangiang. Amin.